KAAC Handloom and Textile asaikam atum pen Azadi Ka Amrit Mahotsav katalon pon. Karbi Anglong angkang prekjam adim along ta Tiranga Yatra paman pon. Solar project aputhak pen Rengma Kedaphen arong asor atum pherangke amei kangni. Lakha 28 Volongkom Aji Municipal Board aphan dumping ground kekim kerang ponji aphan long-e kesom pon. Langpher constituency keparlo Haripura Taralangso along Village Level Committee, VLC ahin pen longle patta aputhak mei kedo pon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-iktha birta angton pen. Paipai niphai 12 arni KAAC Handloom and Textile asaikam atum pen My Handloom My Pride pu athepi enponsi Azadi Ka Amrit Mahotsav talon pon. Diphu MLA Bidya Sing Engleng arideng pensi ingpu ponlo. Laso katalon pon along aluhi aman pen Diphu MLA Bidya Sing Engleng, Lumbajong MAC Johnny Timung, Karbi Anglong District Deputy Commissioner Nirola Phangchopi, lapen KAAC Handloom and Textile asaikam along office lapen chokomar atum chetongdun. Indian Gov, Assam Gov lapen Karbi Anglong Administrative atum pen Har Ghar Tiranga katalon pon ajaimek dengponlo. Laso ajaimek kedengpon ke ning arong-olo pusi MLA Bidya Sing Engleng pen pachinipon. আজি হৰ হৰ তিৰংগা, Government of India, Government of Assam, District Administration Authority organize কৰিছে হৰ হৰ তিৰংগা পালন কৰিব, অৰ্থাৎ পতাকা উৰাব লাগে। আৰু সেই হিচাপে এই প্ৰগ্ৰেমত আজি ৰাতিপুৱা DC মেমে বাইক ৰেলী পতা হৈছে, তাতো আমি পাৰ্টিচিপেট কৰিছোঁ। আৰু আজি এতিয়া শিপিনীসকলৰ, কি কয়, যিবিলাক বোৱা কটা কৰি আছে, সেইবিলাকৰ শিবিৰতো মই উদ্বোধন কৰিছোঁ। সঁচাকৈ ভাল লাগিছে। আৰু আজি আবেলি সন্ধিয়াত এই স্বাধীনতা সংগ্ৰামৰ লৈ নাটকীয় ক্ষেত্ৰ বা সাংস্কৃতিক সন্ধিয়া পালন কৰা হ'ব। আজি প্ৰত্যেক ভাৰতৰ নাগৰিকে স্বাধীনতাৰ কথা মনত পেলাই আমি অন্ততঃ সকলোৱে হাঁহি মুখেৰে থাকিব লাগে। তাকে ময়ো মোৰ ফালৰ পৰা সকলোকে কামনা কৰিছোঁ। আৰু প্ৰগ্ৰেমবিলাকক আমি সহযোগ কৰিব লাগে। আৰু ভাৰতবৰ্ষত এতিয়া আগতকৈ বহুত উন্নতি হৈছে, এইটো অনুভৱ কৰি মোৰ এই আজি সভাখন বা আজি এই কাৰ্যসূচী যোগ দিয়াৰ বাবে মই খুব ভাল পাওঁ। ধন্যবাদ। Kardom, Tiranga ki jai. Borjan MAC constituency keparlo angkang along solar project kebiji pu ahavar Rengma Kedaphan arong arat atum pen Diphu Press Club asai hem along pherangke amei kangni. Solar project kebiji pu angkang along Rengma Kedaphan arong anta parlo pondet. Bonta solar project kebiji pu alam non anta Rengma Kedaphan arong arat atum aphan thang kachingki kachingvai avepinlang. Lasi rong arat atum pen kachingki kachingvai ave ako ke solar project kebi ketongtedetji aphansi Rengma Kedaphan arong arat atum pen kachiningri pon. ক'বলৈ আহিছে, মানে কথাটো এনেকুৱা আছে, তাতে আগতে চ'লাৰ প্ৰজেক্টটো আহিব বুলি কৈছে, এইটো কাৰাগাঁও আৰু মেনকেচো আৰু আমাৰ কেদাফান, ৰেংমাফান বস্তি আৰু বাৰ্লি বস্তি, এই তাত গোটেইটো 18,000 বিঘাটো হেৰি চ'লাৰ প্ৰজেক্ট হ'ব বুলি কৈছে। কিন্তু এইটো টাইমতে, এইটো সময়তে হ'লে আমি আহি পেলাই কাউন্সিলত কথা কৈছে, আমাৰ CEM লগ পাইছে, আমাৰ চিমতাৰো ছাৰ, আমাৰ হেৰি ছেক্ৰেটাৰী লগ পাইছে। সিহঁতে আমাক ক'লে, আপোনালোকে চিন্তা কৰিব নালাগে, আপোনালোকৰ জেগাটো চ'লাৰ ল'লে আমি ৰিপ্লেচমেণ্ট জেগাও, বেলেগ জেগাও দিম আৰু আপোনাৰ কি ফেচিলিটি লাগে এইটোও দিম বুলি কৈছে। এতিয়াতো আমি কৈছে, ঠিক আছে, আমিতো হ'লেতো একো অবজেকশ্যন নাই, আমি কাউন্সিলৰ বা গভৰ্ণমেণ্ট লগতে আমি একো অবজেকশ্যন নাই। চ'লাৰ আহিবলৈ হ'লে আমি মাটিটো দিবলৈ ৰেডি আছে, আমি কাউন্সিলৰ লগতে আমি যোগাযোগ কৰি কথা কৰিছে। কিন্তু অলপ দিন পাছতে খবৰ শুনিলে যে চ'লাৰটো নাহে বুলি কৈছে, ADBয়ে ফাণ্ডটো কেঞ্চেল কৰিছে। তেতিয়া আকৌ এতিয়া শুনি পাইছে কি এইটো সঁচা নে মিছা, আমিতো একো ৰিটাৰ্ণটো পোৱা নাই, কিন্তু খবৰ পোৱা মতে এতিয়া আকৌ কৈ আছে 8,000 বিঘাটো আকৌ হেৰি চ'লাৰটো আহিব বোলে, বেলেগ কোম্পানী কোন আছে, এইটো কোনোবা আনিব বুলি কৈছে। আৰু ইয়াত এটা কথা ক'বলৈ মন আছে কি, এইটো অৰ্ডাৰ এটা আছে, এইটো জয়ন্ত ৰংপি, আমাৰ মাননীয় জয়ন্ত ৰংপি, এক্স MP আৰু CM, তাই সেই 1993তে আমাৰ ৰেংমা মানুহ ইয়াত বহিবলৈ, এইটো যোনটো এতিয়া বস্তি আছে, চ'লাৰ জেগা আহিছে, এইটো তাৰহে অৰ্ডাৰ দিয়া হৈছে, এইটো কাউন্সিলৰ পৰা, যে ৰেংমা মানুহ ইয়াতে বস্তি খুলিব পাৰে, গাঁও খুলিব পাৰে বোলে। তাতে আমাৰ ৰেচলো ৰেংমা, এক্স EM, এইটো এতিয়া নাইকিয়া হ'ল, মৰিলে। এইটো তাৰহে আমাৰ জয়ন্ত ৰংপি ছাৰ লগতে কথা কৰি আমাক এই এলটমেণ্ট দিয়া হৈছে। আমি তাতে বহি বহি এতিয়ালৈকে বহি আহি আছে। এনেকুৱা কৰি অহাটো 2023 এইটো চ'লাৰ আহিব বোলে, আমাক এইটো একদম কনফিউজে কৰি দিছে। মানে আহিব নাহিব, আহিব নাহিব, এনেকুৱা কৰি এতিয়া মানুহ বি বহিব পৰা নাই, ঘৰো বনাব পৰা নাই। এতিয়া বৰ্তমান তাতে আমি 40টামান ঘৰ বনাইছে, কিন্তু বহুত যাবলৈ আছিলে, লাইট নাথাকা প্ৰব্লেম কাৰণে বহিব পৰা নাই। কিন্তু এতিয়া আমি বহি আছো, কিন্তু চ'লাৰটো এনেকুৱা আহিব বোলে আকৌ কৈছে। ঠিক আছে বাৰু, আমি চ'লাৰ কাৰণে একো অবজেকশ্যন নাই, আহিলেতো আমাৰ ৰেংমা বস্তিটো কাৰ্বি আংলঙত, কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট কাউন্সিলে যি কয় আমিতো এইটো মানিবলৈ আমিতো ৰেডি আছে। কিন্তু আমাকে নুসুধি পেলাই আমি বস্তি মানুহ হৈ এতিয়া চেয়াৰমেন আছে, গাঁওবুঢ়া আছে বা ছেক্ৰেটাৰী আছে, সিহঁতক নুসুধি পেলাই সিহঁতৰ বেলেগ বেলেগ মানুহ, বেলেগ বেলেগ মানুহে বেলেগ বেলেগ জেগাৰ পৰা আহি পেলাই এইটো আমাৰ মাটিটো, আমাৰ গাঁৱৰ জেগাটো সিহঁতৰ কভাৰ কৰিবলৈ চেষ্টা কৰি আছে আৰু কৰিয়াবই কৰি আছে, আমি শুনি আছে। কোনোবা পটা বনাই আছে, কোনোবা কি কৰি আছে, বেলেগ বেলেগ নাম লৈ পেলাই কাউন্সিলত এণ্ট্ৰি হৈ আছে বুলি কৈছে। যদি এইটো সঁচা হয়, আমিতো এইটো নামানে, আমিতো এইটো মানিব নহয়। যেনেকা বি কওক, কিন্তু আমাক এই যোনটো ডিষ্ট্ৰিক্ট কাউন্সিলে আমাক বহিবলৈ দিছে, এইটো অৰ্ডাৰ আছে, সেইকাৰণে আমিতো এইটো ষ্টিক কৰি আমিতো তাতে পৰা আমি হটাবলৈ নহয়, আমিতো বহিম। আৰু যদি আমাকে কনচাৰ্ণ কৰে, আমাকে যদি হিচাপ কৰি কথা কৰে, তেতিয়াতো আমিতো ৱেলকাম আছে। কাউন্সিলৰ লগত হ'লেও, যোন মানুহ লগত হ'লেও, আমি, আমাকে যদি মালিক আছে, as a village elder, as a village leader, owner আছে বোলে আমাকে হেৰি কৰিলে, আমাকে হিচাপ কৰি তো আমিও ৰেডি আছে, আমিতো চ'লাৰ কাৰণে একো অবজেকশ্যন নাই। কিন্তু Paipai niphai 12 arni India angkangpi along ta India kejokvan arni ingdeng 79 katalon ponji aphan Tiranga Yatra paman pon ason athaksi Karbi Anglong angkangpi prekjam adim along ta talon pon. Lasonsi BJP Langpher Mondol Committee atum penta Volongkom Aji ahithi, Rajapathar ahithi, lapen Bahapani Adorsho ahithi along ta Tiranga Yatra ajaimek dengpon. Laso ajaimek along EM Madhuram Lekthe lapen Langpher BJP Mondol Committee along klembangphu bangphi atum chetongdun. Dak Langpher angkang Tiranga Jatra asai si nelitum dengpon. Dak nelitum Langpher Mondol Committee ahin pen kapingkhat lapen party ahin pen kapingkhat atengsi, jate town tin along mane arong tin sitame Tiranga Jatra labangso det alama laso kopilo pita ho, nelitum rally lo, labangso amei si nelitum dengpon lo, lasi Langpher along Longkom adim nelitum thik ponlo, along abangke main town Bokolia along lo, along abangke ta Rajapathar Tiniali along lo, lapen ke aro isi abangke Bahani Adorsho bazar along, lasi Longkom adim nelitum pini Langpher Mondol ahin pen patirpi ponsi nelitum pini labangso Tiranga Jatra asai dengpon. Labangso asai kedengpon abangke lalo je ilitum adet along ilitum British kehahon pen non ilitum independence longdet pen ningkan 80 kele thupo non abangke. Lasi la ningkan 80 kele, mane non 15 August lo tangte Independence Day ilitum observe po mate celebration po. Lasi laso 15 August ahut je ilitum India det atum, India det along kedo atum penang an amuluk atum ke chinine ning arong kachipi thekthe. Je ilitum sadhin longdet pen kosonsi ilitum ning arong kachipi nangji ma, labangso kachinine atum dopiklang, si rong asor atum anta chini nangji det 15 August abangke ilitum Independence Day kelong arni lo. Labangso kepachiniji aphansi ilitum BJP ahin pen labangso asai ilitum kedeng. Lason athaksi lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Dolamara Japijuri Jambili athong pen Dolamara Cultural Complex achetai along an armu kachejengponsi Tiranga Yatra ajaimek dengpon. Athir thepik ilitum Bharat adet along akeja non kechari Prime Minister lo akehai Narendra Modi, alanglitum Bharat adet la-an sose athir kepado mate jakong kepathe thuji aphan dode sangse keklem pen penang an ingdeng 79 aphong an Bharat adet jokvan kelong arni pachetonponsi nelitum sitame la Bharat alama otkrai pen armu kachejeng padoponlo. Laso along nelitum kaike apor ta choro ingtung, nelitum Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member Doctor Tuliram Ronghang alangliphan sitame choro parpikji, alangli sitame Karbi apharman alangli inut anokbe binong karjap thip pen Karbi akhei aphan ansose aning kepathir mate jokroi jokvan aphan keklem lapen apar sitame Duarbagori constituency angkang arlo local MAC anparta EM in charge education Karbi Anglong Autonomous Council akehai Richard Tokbi alanglitum sitame nelitum aphan kaike apor Bharat along keklem kedam pen pacheton un pen ilitum along sitame angri angdon pacheton un-e pu keklem kedam nangkeja pini apharman along sitame ilitum khei chipupe, ilitum jati khei dhormo jati chipupe pin pen ning isi ilitum ning isi pen laso Bharat alama otkrai armu kachejeng along ning athir kachepado mate Bharat adet la-ansi ajakong kethe le pu angthek solangdo ilitum la pirthe adang along kapathai longji mate ansose jakong kepadoji aphan ilitum aphan jakong horang bidi sore nangpidun apot alanglitum aphan choro parpiklo lapen kadokave dak constituency angkang arlo leaders atum aphan an sitame nelitum ahin pen choro parpiklo, kardom. Hithi kulat jongsi dolo pulote aketer akithu ta doveklo. Ko-anma ahithi kethe la-ansi aketer tame nangbatbompo. Lapuson along kapangthirponji pulote aketer ke-er kevar adim mate dumping ground ke akenangsot binong. Akithu aketer kevar athai ave pulote hithi kulat kapangthirpon ke sungkrung binong. Athema dumping ground pulote hithi pen masapso heloving adimsi bidam nangji. Labangso akithu angnim anghong pen e-ok epran aphan ta kemesen kali. Labangso akesung pen kechepajokji aphan pu mathaponsi Bokolia Municipal Board lapen KAAC EM Madhuram Lekthe atum chepatirpiponsi KAAC CEM pen dumping ground aphan chiri 50 sose adim longle allotment piponsi Swachh Bharat Mission Scheme pen lakh 28 sose atangka pen kekim kerangponji aphan KAAC EM Madhuram Lekthe arideng pen long-e sompon. Labangso ahem kekim kerang tangponlote ladak pensi kopipi asonsi recycling, reuse lapen disposable ason kedo-an tame klempon longpo pusi Langpher local MAC mate KAAC EM Madhuram Lekthe pen lamthe pachinipon. Ate kethu kanem-oi keter ahormu penang an do, la bojar lang-ok kejor adim pen chenglok. Kaprek kaprek la bojar angkang along kaprek kaprek lahai kethu kanem-oi ahormu. Kagos pe chet lahai pen chenglok kadokave laso bojar along hijik jam lason dokok ati. Laso pangthirvet longji aphansi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir Doctor Tuliram Ronghang kehai aphan nelitum kedamtang aningkan choningri pon padoponlo. Nelitum CEM sir tame labangso a-scheme nelitum dak Bokolia Municipal Board aphan panongpi pen SBM pu labangso scheme pen nelitum aphan nangpiponlo, ladak 28 lakhs atangka panong pensi pini dak nelitum along-e somponlo. Ladak itum dumping ground pusi pupo, lasi dumping ground adim lo, lasi laso alongle sitame itum council, Karbi Anglong Autonomous Council ahin pensi chiri 50 sose alongle ilitum aphan dak itum council pen itum chinghon CEM sir ahin pen nangpiponlo lapen Amarsing Tisso kehai itum MP lo, anparta EM Land and Revenue alanglitum aphan choningri ateng pen longle sitame dak allotment nangpiponlo, alo ta nangpiponlo, laso ateng pensi pini abangke nelitum labangso along-e itum songponlonglo. Lakha 11 Langpher constituency keparlo Haripura Taralangso Krongthom tovar kachetok along Village Level Committee atum ahin pen chepatirpiponsi longle patta aputhak mei kepadopon. Labangso amei along nangkachetongdun KAAC EM mate local MAC Madhuram Lekthe, Langpher constituency VDC chairman Mahendra Lekthe, Bokolia Municipal Board Chairman Hemsing Teron, Bokolia Bazar Committee amaiphu Noren Killing pen chenglok kethe keding rong asar atum chetongdun. Labangso longle patta aputhak mei kepadopon along VLC meiphu Mensing Ingti lapen rong asar atum pen EM Madhuram Lekthe aphan pinpur alo ta pi pajirdun. Pinpur alo along kejongdun lake tovar mesen avelang, open stage pen chenglok penang an pinpur alo along jongdun. lapen EM Madhuram Lekthe ahin pen kaningjepon. Prapjin pen longle apatta nangpiponpo lapen tovar mesen kejun alang prapjin pen piponpo pusi lamchak chepipon. To pini dak Taralangso Koraji along Hatipura ta pulo, laso ahavar pinan arji kiding, ladak mukhiya lo rong asar atum kadokave neliphan nangkachopha arji dolo. Chu CEM sir program dengdet pen pinan arji dinglo, lasi neliphan nangkachoningri alanglitum vangtha nanglangtha rong homoisa pu laso nangkachoningri ateng pini dak neli nanghumrilo, lapen dak arat pinan nangchetongdunlo, lapen ladak kesung keboi alam an sitame alanglitum klardak pen nangthandunlo, lapen neli ta lahai kachiniji aphansi neli ta kevang-iklo. Ladak jasemet kesung abangke kedo kethak longle phelang anat ahinong, la longle patta anat alam abangsi alanglitum jasemet neliphan nangchoningridun padolo. Si laso alam ateng CEM sir already labangke kedamtang 2024 aningkan pensi initiative kenangpi ke detlo. Lapen ke file amukha kadokave sitame non DC office along pale-etlo. Lasi ladak kedo ilitum akhei, ilitum arat atum aphan abangke prapjin pen forest aron along ketok dak ateng, itum Forest Village Act laso aron ateng pen abangke alanglitum ladak methang longle phelang ajakong chelongji aphan abangke lake longponpo, lapen nelitum bor-i ta bor-i piponbomlo, lapen long ta longvekpo. Lalo latum alanglitum kenangsot sot abangke jasemet kachiningri abangke kedo kethak longle phelang laso ajakong nangpo, pat longle patta nangpo pusi pupo si lake longvekpo. Pen ke ladak tovar alam do, tovar sitame non central government pen Union Minister, Tribal Affair Minister ahin pen tame Karbi Anglong aphan development kopi pisi kedengpon nangji ma lahai alu nangputhai nangpale dolo. Laso ateng pen patumi ilitum kachinghon CEM sir abang atum kadokave aphan nanghang pensi prapjin pen scheme amukha nangjuma nangpo pu laso ateng pen pini nelitum bangpho throk cherap pen ladak scheme kopi pisi kedeng nangji ma ahormu an sitame nelitum pasurvey bomlo non. Lasi ladak tovar amukha ta longpo lapen kejun alang dak JJM scheme tame already ladak geotagging nangtang-iklo. Pen open stage nangji-iklo, open stage tame December achiklo angbong neli dak kepiponji aphan neli lamchak chipi tekanglo. Lapen ke rong asar atum kedo kethak ahem ta nangji pusi pulo, lahai tame isi pen isi keklemponji aphan neli bor-iponpo. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.